Ayo subscribe Rumah Komedi. Mumpung ketawa masih gratis, ketawa bikin bahagia. Kek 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 kek. Subscribe Rumah Komedi. Kek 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 kek. Meninggi hari. Kalau tidak nona, karena tuan saya, tidaklah kami ya nona, tidaklah kami ya nona sampai kemari. Udah mulai nih, udah mulai. Udah mulai. Cing, buruan. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mau ngapain, Bang? Ah, kita kenalin Oh, mau diri. kenalin. Saya Kenalin aja, dipanggilnya Cang Oni. Nah, kalau di sini sebagai Bang Tawa. Ah, saya Cing Anti. Di Iya. sini saya sebagai Tiwi, Potiwi. Iya, Iya, saya juga Potiwi. Tahu apa-apa emosi. Jadi Potiwi Bang. Ini apa ya? Ngapa? Ngapa? Saya pembantu apa bini? Bini, masalah bini, pembantu iya. gua. Nggak, kali saya Dasar lu emang dasar pembantu, Ya, dari tapi mukanya status lu nyonya. Bini gua gitu. Kalau di mukanya nyonya. Nyonya, biar Kita di sini mau ngapain, Bang? Ya pokoknya kita memperkenalkan diri. Ikutin terus ya sketsa Betawi Tawa Tiwi. Ya. Jadi kita mau bikin keseharian ibu-ibu rumah tangga sama bapak-bapak yang agak kerja rada ngeselin. Bener. Pokoknya kelakuan-kelakuan kayak ngaca di cermin Pokoknya dah. orang Ya, laki ya. semuanya. Apa? Tunggu ya.